Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to jua kali Eastern Nagaland aro various political parties khan to Mon Town te meeting lobole ase koi kena tai khan notice di kena thakishe. Etu to jua kali tai khan meeting loishe koishe. Joint coordinations meeting te lua to election to abstain kuribole nimite wapas tai khan etu reaffirm kurishe koishe. Tai khan etu ENPO la issues aro kuntu Frontier Nagaland Territory karne tai khan offer di kena commitment kuri kena etu nadi kena itya tak ase. Etu khan la issue sob loi kena tai khan to kotha kurishe, kotha kuri kena tai khan finally etu nalobole nimite, abstain kuribole nimite tai khan ekta decision so loishe, reaffirm kurishe koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to, the 31 Angulutu Assembly Constituency of NPF pra ai thaka Lok Sabha yate Congress candidate S Supongmeren Jamir ke support kuribole nimite jua kali declare kuri dishe. Next news to, Nagaland police khan pra drugs related cases te March 16 pra loi kena 31st March tak tai khan pra 37 manu ke arrested kuri kena ase koi kena janai dishe. Etu to gari khan checking kuria nohoile to raids kuria aro hotel khan, restaurant khan te tai khan inspect kuri kena tate pra thuri loi kena thaka khan manu ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi short pra janai di ase. Next news to, Congress candidate S Supongmeren pra Lok Sabha campaign to jua kali Mokokchung Town Hall te shuru kurishe. Jamir koishe, ai thaka Lok Sabha election te political policies nohoi kena ground of faith aro ideology karne fight kuribo koi kena janai dishe. Faith, traditional aro customs of minorities ke gradually threaten kuri ase aro NDA government pra destroy kuri ase koi kena janai dishe. NDA government pra secularism wipe out kuribole sob set up kuri kena ase, matlab to secularism to pura hatai dibole nimite tai khan already set up khan kuri kena ase koishe. Christian aro dusra minorities ke tai khan NDA government khan pra to targeting kuri ase aro moi khan bi dikhi ase. Religious holidays te bi forcefully tai khan pra working days replacement kuri ase koishe. Etu tu kuntu etu moikhan Good Friday aro Easter Sunday te tai khan ekta notice di kena thakishe. Etu la related koa la hobo aro Assam government pra bi religious bill kuntu itya Assam te tai khan pass kurishe koi kena etu la bi jhamala bishi ulaishe. Etu khan bi enika ulai ase koi kena tai pra slam kurishe. Secularism bachabole nimite aro country te changes anibole nimite tai ke vote kuribole nimite tai manu khan ke appeal kurishe. Tai la party ulaishe koile to various schemes aro policies khan implement kuri dibo koishe. Maiki khan nimite below poverty line te thaka khan ke every year 1 lakh poisa to dibo. Center te hobi, state te hobi, maiki khan nimite 50% job reservations to rakhi dibo. Anganwadi workers la salaries enhance kuri dibo. India te 30,000 jobs to kuri dibole ase tate pra. Moi khan Nagaland karne 1114 jobs to thakibo. 5000 crore to students aro entrepreneurship promotions kuribole nimite state wise te bhag kuri dibo. Taxi drivers aro online delivery manu khan nimite health insurance aro pension schemes khan nimite ani dibo. Old pension scheme revival kuri dibo aro ration money for security personnel badli old ration system to dibo koi kena wada di kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to, National Investigation Agency khan pra to West Bengal te blast kuri dia la connection te dhuribole ja to tai khan ke protester khan pra attack kuri kena ase. Jua kali NIA khan pra to suspected ke dhuribole nimite jai kena wapas aha time te attack kurishe aro gari khan bi vandalize kuri di kena ase. Video te dikhibole paria to NIA la gari to protester khan pra surround kuri kena suspected loi jabole nadibo koi kena tai khan to attack kuri kena ase. Kunuba khan to aro pathor pra bi mari kena ase. Next news to, Manipur la State Bank of India te kam kuria manu ekjon pra to 2 crore cash aro gold ornaments to rupees 50 lakhs la to chor kuri loi kena tai to polai jai kena thaka Delhi te tai ke arrested kuri kena ase. Tai to 41 years old Monarch koi ase, tai to Bishnupur branch SBI la cashier ekta thakise koise. Tai to 2nd April te etu khan chor kuri loi kena harai kena thakishe. Etu karne branch manager pra toh police khan ke report di kena Delhi pra Friday te sam te arrested kuri kena ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To aji morning la news to imani thakishe, moi khan next video te log kuribo.